Hai. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyaksikan. Jangan lupa di komen yang baik-baik. Oke, kalau suka di like, terus di subscribe. Kalau nggak suka apa-apa dilewatin aja. Jangan pusing-pusing. Oke, selamat menyaksikan. Berisik, bodo amat. Enjoy. 9 kali 6 berapa ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, 54. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mantap. Belajar loh. Iya, Bang. Belajar apaan? Biasa, matematika. Tumben lo belajar lo. Iyalah, juga boleh main lagi. Wah, sampai juga sampai rumah. Video apaan sih ini? Aneh banget. Ah. Kok dia lagi sih? Aneh banget. Ini siapa sih ini orang? Ya, Apa sih, Bang? kenapa emang? Berisik amat dari tadi. Gue lagi belajar nih. Besok gue ujian. Kalau misalnya ulangan gue jelek, gue udah main emak. Ya, urusan lo. Diomelin mak, gue nggak ganggu. Gue cuman ini video siapa sih ini orang? Udah belajar aja, nggak usah ngurusin gue. Repot amat lo, kayak cewek lo ngurusin hidup orang mulu lo. Kayak mama komplek lo, ngomongin orang mulu lo temennya. Siapa sih? Gue scroll kok ada dia lagi. Ya, dia lagi kok. Siapa? Agus. Ah, bodo amat Gus, Gus lu mau kayak buru-buru kayak. Capek lu. Mending tidur aja. Kesel gue sama si Agus nih. Tuntas nih. Mau tidur ah. Nah, datang juga kan tuh paketan gue. Kan main. Gak sabar nih hasil giveaway nih. Gak sabar gue pengen. Bagus ya. Astagfirullah. Astagfirullah. Mimpi apaan gue tadi? Kok mimpi dia lagi sih? Kenapa sih? Kok dia lagi? Apaan sih, Bang? Kenapa Berisik ya? amat sih lu. Ganggu orang tidur aja. Besok gue ulangan. Ganggu orang tidur aja. Tidur aja. Ngapain lu pagi bangun? Berisik-berisik tidur di sana. Ngusir lu. Tidur aja. Gua lupa doa lagi tadi. Gua harus doa dulu nih, biar nggak mimpi buruk lagi. Allahumma bismika amutu wa ahya. Bismillah. Jangan mimpi dia lagi. Bisa tidur lagi. Si kebayang-bayang. Gue minum dulu aja. Kenapa ada dia lagi sih? Ah, bohong, bohong. Fata Morgana, Fata Morgana. Sekali lagi. Hah, kenapa sih kepala gue nih? Dia mulu sih. Ah, tahu. Apaan sih, Bang? Nggak bisa diem amat sih lu. Orang cacingan. Kenapa emang? Oh, di kulkas no, serem banget. Ada orang. Mana sih orang? Tuh, lihat di kulkas. Mana ada orang sih? Aneh. Mana ada orang sih? Aneh banget sih lu, Bang. Orang nggak ada juga. Ada, tadi gue lihat di situ ada. Udah amat lah, mending gue tidur lagi. Batu kasih taunya. Gua coba tidur dah. Ayo bantu-bantu. Mundur dulu. Jangan langsung maju-maju. Nanti kalah. Ayo bantu-bantu. Ayo bantu. Mundur dulu, mundur. Jangan maju. Ayo bantu. Bocil. Mundur dulu, mundur. Jangan maju, jangan maju. Orang kalau lagi salam dijawab. Iya bang, udah. Udah dari mana? Orang gue nggak denger orang jawab salam gue. Udah bang, dalam mati. Salam mati. Orang jawab yang bener. Ah, kalah kan? Gara-gara lu. Gue disalahin. Emang dasarnya lu aja nggak jago mainnya. Lu main ular tangga ayo, main ular tangga. Jangan main begituan. Kagak jago lu. Bawel lu bang. Nah cewek lu, bawel. Lah, bawa cewek gue lu. Tapi emang bener sih, bawel. Cuman jangan bawa cewek gue. Tapi bener kan bang, cewek lu bawel. Iya sih, bener bawel. Cuman kan gue sayang. Lu juga tadi bang, bikin gue terlambat sekolah. Lah, gue lagi disalahin. Emang dasarnya lo aja susah bangun. Gue lagi disalahin. Tapi gara-gara lu bang, semalam gue gak bisa tidur. Nah apa sih lu bang? Semalam aneh banget. Yah, gue lagi disalahin. Lo kalau gue ceritain, serem. Gue aja sawan. Sampai sekarang nih gue sawan. Takut ketemu tuh orang lagi. Wah, lu ngeledekin gue lo. Ngeledekin gue lo. Ntar lu kena imbasnya lo. Gue gak takut emang gitu-gituan. Udah amat lah. Ah, ngeremehin. Ah, tau lah. Gue mau mandi, gerah gue. Mending gue mau mandi. Tar dulu bang, gue dulu mandi bang. Capek gue ngadepin tuh anak. Lak-lakan gue kering. Teriak-teriak mulu ngomong sama dia. Awah. Cepet lo mandinya, jangan lama-lama. Gue gerah nih. Ganteng banget. Gantengnya bukan dimainin. Sisir mana sisir? Nah, apa lihat-lihat? Demen lo sama gue? Bocil dasar. Ngeliatin lagi. Kenapa sih? Jelek lu. So ganteng lu. Gantengan gue kemana-mana. Lu dekil lu, gaya-gayaan. Pakai dijelek-jelekin mukanya. Takut, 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 takut. Hey, lo kenapa? Hah? Itu bang, di kaca ada orang bang. Kaca apa? Ada orang di sini, kita berdua doang, kagak ada orang lagi. Itu bang, ada bang. Baju merah bang. Baju merah? Iya bang. Gayanya begini bukan? Iya bang. Wah, nggak salah lagi udah. Itu yang gue lihat semalam. Itu namanya Agus. Ngerti gak lo? Itu bang. Nah, lo terus kenapa lo mau gigil begitu lo? Kayak orang kedinginan? Hah? Demam. Lo ketakutan apa kedinginan? Demam, Bang. Hah? Gua demam. Demam? Ya, Bang. Demam apaan? Demam Agus. Hah? Demam Agus? Gue juga takut. Gue juga demam Agus sih. Oke. Udah lewat. Apa?